Makanan kucing. Mamat bohongin saya apa ya? Nah, ini saya suruh datang orangnya nggak ada. Dan dia ada, saya nggak datang. Males, biarin aja. Biar kapok dia. Kenapa saya ya harus saya yang ngutang? Apaan sih? Turun ya? Iya. Iya. Aduh, nggak tahu di sini. Saya cariin di gorong-gorong nggak ada. Barangan emang saya kulit kabel di gorong-gorong. Ih, di sini. Bantuan dong. Bantuan apa? Tambahin gue 100 aja. Ya ampun, 100 doang. Iya. Nomornya? Hah, itu baru temen. 88 66 6 77 45 21. 100 ya? 100. Dah, beres. Tuh, Kenapa nomor rekening gue yang lo tambahin 100? Masa dijumlahin nomor? Nah, gimana sih? Katanya kita tambahin 100. Bukan nomor rekening gue lo tambahin 100. Artinya Lo transfer. Duit gue yang lo transfer jadi bertambah. duit. Duit. Ini kok saya ada apa? Barangan. Untuk gua ada dasar PA nih, cengar cengir aja lu. Enak aja minta Masa nomor rekening gue ditambahin? Om, om. Ambilin layangan dong, om. Layangan. Gimana? Di atas, om. Oh, hah. Apa? Lu aja. Lu kan biasa manjat. Kemarin kan jemuran orang lu ambil. Barang jemuran orang. Nah, lu tuh yang biasa bongkar-bongkar genteng. Emang gua kuli? Ya, karena gua kan gede, kalau itu ntar uangnya bisa doyong. Emang lu Samson waktu itu? Lila. Oh, enggak Samson. Ya, Lila, dah. Tolongin. Ya, anak kecil. Ih, ke Lila. Ah, alasan Sini, aja Dek. lu kita. Kita liatin sini, Dek. Banyak kemarin pun kelapa dipanjat, ya. Banyak. Dek, layangannya nggak ada. Aduh, belum putus kali layang-layangannya. Layangannya belum putus, nyuruh orang naik. Aduh, lu juga cengar cengir. Aduh, Dek, emang saya tupai. Eh, Kecil. Udah turun tuh, Pak. mana sih adek? Dek, Mau nyebrang hati-hati. lain kali kalau udah putus kelihatan layangannya nyangkut baru saya suruh naik. Masa nggak ada saya suruh naik? Mau nanya aja deh, om. Nanya apaan? Kucing makannya makanan apa? Kucing makannya makanan apa? Lah, yang amis-amis lah. Ikan asin. Ikan asin, daging, tulang. Salah. Kok salah? Kucing makanan yang kita lempar. Kucing makannya makanan yang kita lempar. Ya, payah nggak bisa, om ah. Nggak pernah makan ya? Ya, dadah. Waduh. Hah. Iya. Bener juga Ki, logika juga loh. Kucing makanan yang kita lempar, ya kan? Kalau belum kita lempar tuh kucing juga, ya kan? Tapi kalau kita lempar, dia pasti makan. Iya, Nih contohnya nih, kucing. Ya. Ngerti lu. Katain orang aja lu. Aku tambahin lagi nih. Lah ini Pak Klik kemana ya? Cari ke sini. Pak RT, saya mau keluar. Ada orang. Ada. Buka sendiri sama. Ah, kemarin nggak ngeliat. Ya. Ah, gimana sih Pak RT? Saya lagi nyari Pak Klik nggak Mau ada. turun ditutupin lagi. Ya. Itu mata pada turun begitu matanya nggak seger banget. Emang atasnya puncak turun. Itu jalan. Itu nggak seger gitu loh. Iya, yang namanya masuknya sering begadang Pak RT. Tuh, begadangnya bagus. Apalagi nggak ada artinya. Kayak lagunya ini apa namanya kalau nggak salah Iwan Fals. Bukan, Inul. Oma Irama. Oh iya nih Pak RT nih. Nah, dari Makanya kalau mau seger badan mata tuh kantong mata seger, treatment dong. maksudnya gimana Pak RT? Kan ada tuh yang pakai Oh udah itu kalau wajah tuh biasa pakai masker iya. kan gitu. Iya, saya pakai timun, segini pakai timun nih. Mata pakai timun mau rujak. Ya nggak bagus. Kadang-kadang tuh saya pakai bangkuang. Iris-iris, saya taruh sini bangkuang nih, biarin dingin bang gini. Kalau dingin mah juga nggak usah pakai bangkuang deh. Pakai apa? Di depan AC aja begini. Pencet. Ya, Pak RT yang bener treatmentnya gimana Pak RT? Ya, kalau mau treatment biar nggak begadang. Nah ya. itu, Neng, Biar saya malu bagus. bener. Kalau rapat itu kelihatan yuk turun malu saya. Ya, saya juga malu ada orang nggak ya? Gitu Pak RT kalau mah. Jangan begadang itu. Pakai itu teh celep. Sisa teh celep. Teh celep sisa. Ini kamu tiduran. Tidur. Kan ada sisa teh celep tuh. Oh, iya. Taruh di kiri mata, tempelin satu. Tempelin sini satu. Gini, oh supaya apa mama ini saya nggak turun ya matanya ya. Supaya nggak melek. Cara Pak RT. PA emang ketutupnya nggak melek. Cengar cengir lu PA Pak RT. Ada jantung. 17, 18, 9. PA lu. Apaan sih? Lu gua gini main dirangkain aja. Gua kira kura-kura tadi. Lihat dong, kura-kura mana ada seganteng ini. Kura-kura mana seganteng ini? Lagian lu dalam udah tidur, pakai pindah ke depan, emang dalam gerah. Gua lagi olahraga, Pak Ki. Waduh, olahraga. Lagi olahraga nggak lihat saya berkeringat. Kok berkeringat? Berkaratan lu, bukan berkeringat. Berkaratan saya emang besi. Kemana sih lagian? Ah, udah, aku jalan ah. Lu kemana lu kemana? Ke kampus lah. Kuliah? Dagang. Lah, kuliah dong. Ambil apa lu? Jangan nuduh sembarangan, Di. Gua orang baik-baik. Gua nggak ngambil apa-apa di kampus. Kampus gua kuliah. Lu, aduh, PA juga nih. Lu ngambil apa di kampus? Nggak ngambil apa-apa, sumpah, Di. Lu kan harus ngambil dua orang. Gua sedih kalau tuh. Gua orang baik-baik, keluarga gua, Di. Sembarangan lu. Paki nih. Lu di kampus tuh ngambil jurusan apa? Lu ngomong dong ngambil jurusan apa, jangan bilang ngambil apa. Gua orang baik-baik, Di. Gua ngambil jurusan ekonomi. Ekonomi apaan? Lemah lembut. Ada. Lah, lu lulus sih? Tata boga, bagian pasang itu apa? Hordeng, bagian pasang Bisa aja. Bisa aja. Dorong-dorong sih. Udah, lu jalan, Cah. Ada-ada aja sih. Bentar. Ngapa sih? Gua mau curhat nih. Gini, Ki. Emang gua mama dedeh. Kan gitu nih, Ki. Gua kan biasanya kalau push up itu kuat sampai 50. Ini baru 19 mau 20, ada yang ngelangkahin. Itu bang gua tadi. Maksudnya apa sih? Kok nggak kuat nih? Napas gua udah ngos-ngosan. Lemes gitu ya? Kenapa ya? Pasti lu ada jantung. Lu jangan ngomong sembarangan ya. Jangan kayak buang sampah lu ya sembarangan ya. Hah? Kenapa mau? Gue ini keluarga atlet, kagak mungkin ada jantung. Emak gue panahan. Bapak gue yang dipanah. Bapak gue olahraga, bola. Enak aja lu ada jantung, ada jantung. Emang keluarga lu nggak ada punya jantung? Nggak ada. Keluarga atlet. Mau atlet mau apa namanya, orang pasti punya jantung. Pisang aja punya jantung, jantung pisang. Lu mikir, orang kalau nggak punya jantung, mompa darah pakai apa? Dragon. Sembarangan aja lu. Hah? Lu cengar-cengir PA lu. Iya bener juga ya. Ada jantung ya. Duh, nggak sadar gue.